Objektiivi raadio. Tervist! Algab Objektiivi raadiosaade. Mina olen Objektiivi peatoimetaja Markus Järvi ja teisel pool internetisilda on vaimulik ja kirikuloolane Veiko Vihuri. Tere Veiko! Tere Markus ja tere head kuulajad! Evangeelne luterlik kirik Eestis on alustanud diskussiooni soolisuse ja seksuaalsuse teemadega. Ja selline dokument on välja tulnud ka Eesti Evangeelse Luterliku Kiriku kodulehel, kus saate siis näha, mida sellele arutelule ette pannakse, milliseid punkte ja mis on nii-öelda see vundament, kust arutelu peaks tõusma. Ja ütlen kohe alguses, et mina ise loomulikult Eesti Evangeelse Luterliku Kiriku liige ei ole ja kommenteerin seda teemat eelkõige ühiskonna tavalise kodaniku positsioonilt. Küll aga kodaniku positsioonilt, kes on pikemalt tegelenud siin revolutsioonilise liikumise vastase võitlusega ühiskonnas nendel samadel teemadel ka, mis on soolisus ja nimelt seksuaalsus, mida siis revolutsioon on üritanud siin Eesti ühiskonnas läbi viia eelkõige abielu rüvetamise ja muundamise kaudu. Ning kommenteerin seda eelkõige sellest aspektist lähtudes, et kui üks Eesti suurimatest kirikutest, nagu Eesti Evangeelne Luterlik Kirik, hakkaks muutma oma enda positsioone, näiteks soolisuse ja seksuaalmoraali küsimustes, siis tooks see kaasa täpselt samasuguse positsiooni või olukorra, nagu me oleme tegelikult näinud juba teistes revolutsiooni poolt täielikult üle võetud ühiskondades, nagu Rootsi ja Soome, kus kohalikust evangeelsest luterlikust kirikust on saanud mitte enam oma moraaliõpetuse ja piibelliku kristliku õpetuse kaitsjad, vaid mitte ainult ka enam vaikijad revolutsiooni ees, vaid nimelt just revolutsiooni edendajad ja revolutsiooni kaitsjad. Sama on juhtunud ka Anglikaani kirikuga Inglismaal. Ja teatavas mõttes nii mitmetegi kohalike katoliku kirikutega, nagu Saksamaa synodaalse tee käes vaevleva katoliku kirikuga on siin hiljuti juhtunud. Aga sellest kõigest natukene edaspidi. Nii et minu positsioon on selge, ma vaatlen seda eelkõige kui tõsist ohtu, mis seisab ees Eesti ühiskonnal, sellepärast et üks organisatsioon, kes seni oleks võinud rohkem häält teha, tõsid on vaikinud viimasel ajal nendes küsimustes, kui ta muudab oma enda õpetuslikke positsioone või nagu tänapäeval on tavaks öelda, pastoraalseid positsioone, ehk siis üritab pastoraalsete positsioonide muutmise kaudu jõuda siis õpetuse muutmiseni, siis on sellel Eesti ühiskonnale väga tõsised tagajärjed, et seda me peame aktsepteerima. Aga Veiko, ma annan sulle sõnajärje üle, sellepärast et sina tead nii-öelda luterliku kiriku siseasju loomulikult selle kiriku vaimulikuna palju paremini. Ja kui ma nüüd ei eksi, siis ilmselt see soolisuse ja seksuaalsuse arutelu grupi loomine, see on nüüd osa mingisugusest suuremast arutelugruppide liikumisest luterlikus kirikus. Jaa, täpselt nii. Et meil on siis Eesti Evangeelses Luterlikus Kirikus praegu käsil teoloogiliste arutelude 5 aastak. Ehk siis aastal 2025, möödunud aastal, sai see arutelude programm avapaugu. Oli 2 teemat. Arutleti piibli üle, arutleti ka luterliku identiteedi üle ja igal aastal kuni siis aastani 2030 on praegu paika pandud arutelud. Käesoleval aastal on siis 2 arutelu, teemat elu algus ja pühadus on 1 ja siis teine teema ongi soolisus ja seksuaalsus. Ma olen aastaid olnud see hääl kirikus ja avalikkuses, kes on hoiatanud selle teoloogiliste arutelude protsessi ja programmi eest. Möödunud aastatel ma võtsin väga palju sõna
selle alusdokumendi osas, näidates ära, et tegemist on teoloogiliselt väga problemaatilise lähenemisega teoloogilistele aruteludele ja ma ei hakka seda siin praegu kordama, me oleme minu meelest sellest varem ka rääkinud mõnes saates ja need kirjutised, mida ma olen nii veebiajalehes Meie Kirik kui ka ELK ametlikus häälekandjas Eesti Kirik avaldanud, need on tänaseni loetavad. Aga jah, ma olen siis hoiatanud selle eest, et teoloogiliste arutelude protsess on algatatud kirikus mitte selleks, et me saaksime mingeid asju enda jaoks selgemaks rääkida. Vähemasti minu siseveendumus ja äratundmine on küll see, et mitte selleks ei ole selline arutelude protsess ellu kutsutud, vaid ikkagi tegemist on instrumendiga, mille abil üritatakse kiriku kurssi muuta. Sest kirik on nagu suur laev ja see ei ole sugugi nii lihtne, et kapteni sillal antakse käsk ja tüürimees keerab rooli ja siis kohe kurss muutub, vaid sellel on vaja ikkagi selle laeva meeskonna nõusolekut. Ehk siis laeva meeskond, kõik need inimesed, kes selle laeva pardal on, peaksid kas või vaikimisi olema kursi muutusega nõus. Vastasel korral võib minna madinaks. Ja selleks, et oleks võimalik siis nii-öelda vaikselt seda kurssi muuta või suunda mudida, nagu tänapäeval ka on kombeks ütelda, siis selleks mängitakse maha igal aastal teoloogiliste arutelude, ma nimetaksin seda etenduseks. Etenduseks selles mõttes, et tegemist on suhteliselt pealiskaudsete aruteludega praostkonna sinoditel, eriti aga piiskopkonna sinoditel. Kui te kujutate ette, et on 100 inimest ruumis, siis tehakse seal paari tunni jooksul mingisugune teemakäsitlus, seal mõned ettekanded või sissejuhatavad sõnavõtud, siis on paneel, kus tegelikult mingit sisulist arutelu toimuda ei saa, vaid lihtsalt markeeritakse mingisuguseid teemasid, mingisuguseid teemapüstitusi. Aga pärast on oluline see, kes kirjutab kokkuvõtte, kes paneb punktid ja komad, kes paneb rõhud paika. Ja see on puhtalt praegu konsistooriumi ehk siis kirikuvalitsuse kontrolli all. On moodustatud spetsiaalne komisjon, haridus- ja teoloogiakomisjon ja siis selle all on omakorda vastavad teemade töörühmad ja sealt tuleb siis see kokkuvõte. Ja kuidas seda pärast nagu kirikuelus kasutama hakatakse, see sõltub juba hoopiski piiskopide tasandist, mida nemad omakorda peavad siis õigeks välja noppida nendest aruteludest. Nii et see on see mehhanism ja me peame täpselt teadma, kuidas see süsteem on ellu kutsutud ja loodud, mis on tema eesmärgid ja nüüd, kus on välja tulnud teema soolisus ja seksuaalsus ja siin mõne päeva või nädala eest on siis ilmunud ka vastava töörühma sissejuhatav tekst ELK kodulehele, siis on tegelikult arusaadav, et kuhu suunda see mäng läheb või kuhu see pall suunatakse. Ja ma teen ka sellise täpsustuse enda rolli kohta selles saates, et ma täna olen teadlikult siin Eesti Evangeelse Luterliku Kiriku vaimulikuna, kes on ordineeritud ja ametisse seatud selleks, et edendada kirikuõpetust, et kuulutada kirikuõpetust, et püsida kirikuõpetuslikul alusel ja see on minu positsioon. Ja loomulikult olen ma ka teoloog, kes saab aru, mida siis teoloogilised dokumendid sisaldavad, mis on need eesmärgid, mis on need rõhuasetused, milleks üks või teine dokument on koostatud. Ja nüüd sissejuhatavalt siis selle konkreetse teksti kohta, mis on ilmunud ja üleval praegu siis ELK koduleheküljel, soolisus ja seksuaalsus, tavainimesele, tavalugejale, isegi koguduse liikmele, võib-olla isegi teoloogia haridusega koguduse liikmele, on see jutt üsna, ma ütleksin, keeruline ja raskesti arusaadav. See on
teoloogide koostatud, ma ei tea, kes seal täpselt need koostajad on, töörühma liikmete nimed on seal all. Töörühma esimees on Kaido Soom, kes on Tartu Ülikooli usuteaduskonnas tegev ja siis on seal ka teoloogia doktor Jaan Lahe nimi ja veel mõnede vaimulike nimed. Nii et kes täpselt on need sõnastused sinna teksti kirjutanud, ma ei oska öelda. Aga enne kui üldse selle ülevaate juurde jõuda, ma võib-olla toonitaksin kõige põhilisemat. Et see ei ole niivõrd teoloogiline tekst, kui võiks arvata, eriti kui me räägime teoloogilise arutelu kontekstist, vaid see on puhtalt ideoloogiline tekst. Siin selles tekstis on väga vähe juttu näiteks piibli autoriteedist. Jah, piiblit mainitakse, aga mitte üldsegi selles kontekstis, et tegemist oleks kirikule või ka kristlastele, usklikele siduva autoriteetse Jumala sõnaga, kust me ammutame kiriku õpetust ja saame aru, mida Jumal meile kõneleb ja ütleb ka sellel konkreetsel teemal, soolisuse ja seksuaalsuse teemal. Teiseks ei ole seal üldse juttu patust, mis on täiesti rabav minu jaoks. Et kuidas on võimalik rääkida nendest probleemidest, mis siin tekstis ära markeeritud on ja mitte kordagi rääkida mõistest patt, mis on ju tegelikult meie inimeksistentsi iseloomustav mõiste ja meie olukorda iseloomustav mõiste, mis on tegelikult kirikus üks kõige elementaarsemaid mõisteid, mis peaks ikkagi olema teoloogilisse arutellu kaasatud. Küll aga me leiame sellest tekstist väga palju ideoloogilisi termineid ja mis on justkui üle võetud otse sooideoloogiast, uusmarksismist või kuidas iganes me neid ideoloogilisi suundumusi ka ei nimetaks. Siin on palju juttu soorollidest, soolisest ebavõrdsusest, diskrimineerimisest ja nii edasi, mistõttu minu nagu esimene mulje seda teksti lugedes on, et ma loen nagu mingisugust, ma ei tea, feministeerium.ee lehelt või mõnest muust vasakpoolsest väljaandest, mingisugust ühiskondlik-poliitilist teksti ja mitte teoloogilist teksti. Nii et ma hiljem loomulikult püüan seda dokumenti või teksti rohkem avada kuulajate jaoks, aga praegu võtan oma mõtteavalduse kokku siis selle tõdemusega, et meile, kiriku liikmetele, teoloogidele, vaimulikele, koguduse liikmetele on ette pandud tekst, mis tegelikult kopeerib üks-ühele liberaalse uusmarksistliku suuna mõtteavaldusi, toob nad nii-öelda kiriklikku konteksti ja paneb meid ühe siis teoloogilise teema üle või väidetavalt teoloogilise teema üle arutlema just nimelt sellises uusmarksistliku sooideoloogilises võtmes. Ja see dokument, mis on siis mõeldud nagu sissejuhatava tekstina, selle arutelu avatekstina, mis peaks andma siis sellise kammertooni või olema siis selline noodivõti, mis annab kätte selle õige rakursi, kuidas me sellele teemale siis peaksime ELK ametliku tasandi arvates lähenema. See tegelikult juhatab meid hoopis mujale, mitte pühakirja juurde, mitte Jumala sõna juurde, mitte ka kiriku õpetuspärimuse juurde, vaid ta juhatab meid hoopiski kirikust välja, ilmalikku ühiskonda, kõigi nende vasakpoolsete tekstide mõttemaailma ja me siis terve kirikuna peaksime arutlema justkui selles võtmes. Jah, ma arvan, et võib-olla esimene mõiste, mida siin tasuks natukene lahti rääkida, on see, mida see dokument ka välja toob ja ette paneb, ehk siis arutelu. See on selline väga huvitav mõiste, mida me ikka ja jälle kohtame ühiskonnas, aga ka kirikus. Ja eelkõige viimastel aastakümnetel või viimasel aastasajal. Nimelt oleme aru saanud juba sellest, et kui keegi ühiskonnas paneb meile ette idee, et me peaksime hakkama arutama
arutelema millegi asja üle, siis selle taustal on tavaliselt juba väga selge agenda, kuhu poole selle aruteluga soovitakse välja jõuda ja millised peavad olema selle arutelu tulemused. Eesti ühiskonnas siis konkreetselt mingisugused seadused, mis Riigikogus vastu võetakse. Et kui meile 2010. aastal hakati rääkima sellest, et on vaja arutleda selle üle, et meil on kooseluseadust vaja ühiskonnas, siis oli selge, et tegelikult oli agenda juba paika pandud, kuhu asi peab välja jõudma. See jõudiski sinnamaani välja, et 2014. aastal võeti kooseluseadus vastu. Ja see sai omakorda siis trepiastmeks, millelt astuda edasi abielu väärastamiseni ja rüvetamiseni, abielu tähenduse muutmiseni. Nii et kui ühiskonnas meile räägitakse arutelu vajadusest, siis teadke seda, et selle abil maskeeritakse väga konkreetset suunda, kuhu poole ühiskonda soovitakse suunata. Ja kirikus täpselt samamoodi. Katoliku kirikus täpselt samamoodi, et ma toon katoliku kiriku mõningad näited väga pinnapealselt siin, kui vaadata, kuidas asi on toimunud tegelikult Itaalias, aga eelkõige viimastel aastatel, täpsemalt viimasel 7 aastal Saksamaal synodaalse tee raames, siis me näeme seda sama strateegiat. Sest strateegia on see, et pannakse ette mingisugused teoloogilised komisjonid ja teoloogilised arutelugrupid, mille eesmärgiks on ei vähem ega rohkem kui muuta kiriku traditsioonilist õpetust. Arutelu ei ole selleks, et oma positsioone kuidagi selgitada või selgeks vaielda või mingisugust või tõe vaimus tõepoolest uuesti välja tuua kiriklik positsioon, vaid arutelu on selleks, et kiriku õpetust perverteerida, muuta ja teha see vastavaks tänapäeva revolutsioonilise maailmavaate nõuetele. Ja arutelu algatatakse alati nende asjade üle, mis tegelikult on juba ammu selged ja selgeks vaieldud. Võib kohe küsida, et aga millist arutelu meil on tänapäeval vaja kirikus, luterlikus kirikus, seksuaalsuse ja seksuaalmoraali ja soolisuse üle. Kas need asjad ei ole juba ammu selged? Ja loomulikult inimesed, kes teavad, milline on olnud kiriklik moraaliõpetus, vastavad, et jaa, need asjad on selged. Nende üle ei ole enam vaja siin mingisugust märkimisväärset arutelu. Ja kui pannakse ette arutelu, siis tegelikult idee, nagu ma siin korduvalt olen öelnud, on muuta kiriku õpetust, on teha see õpetus lahjemaks mingites küsimustes või see kogunisti ära muuta. Ja märkimisväärne kogu selle asja juures on ka see, et kui vaadata kiriku ajalugu, Luteri kiriku ajaloost ma nii väga ei tea, aga katoliku kiriku ajalugu 2000 aastat, siis märkimisväärne on see, et sellise seksuaalsuse ja soolisuse teemal pole kirikus kunagi olnud, kui me kasutame seda sõna, laiemat arutelu. Selle temaatika on ette söötnud meile revolutsioon, täpsemalt 1920. aastast peale sündinud lääne seksuaalrevolutsioon, mis esimesena hakkas meile rääkima abielu, lahutuse vajadusest, siis tuli aga juba välja rasedusvastaste vahenditega, seejärel toimus seksuaalrevolutsioon kiirendatud korras, kui seksuaalakt ei olnud enam ühendatud lapse saamisega. Seejärel räägiti abordi vajalikkustamisest ühiskonnas, ehk siis tagajärje eemaldamisest ühiskonnast ja massiivselt algatati 60. 70. aastatest peale ka homoseksualistlik revolutsioon. Ehk teatavas mõttes see viljatu akt, mis mehe ja naise vahel muudeti viljatuks rasestumisvastaste vahenditega, kanti üle nüüd siis juba sama sooliste seksuaalsele läbikäimisele. Ehk siis
täielik seksuaalmoraali ühiskonnas muutmine. Ja nüüd me oleme siis jõudnud välja sinna, kus üha rohkem kirikuid, kes näevad, et see omaenda positsioon on niinimetatud ajale jalgu jäänud, et ta enam ei vasta sellele ühiskondlikule nõudele siin, mis meil igalt poolt peale tuleb või survele, tuleb ja ütleb, et aga me peaksime hakkama neid teemasid arutlema. Ja tõepoolest paneme ette seda, et 2000 aastat kirikus ei ole olnud mingit substantsiaalset arutelu soolisuse ja seksuaalmoraali teemal. Need teemad on olnud väga selged. Katoliku kirikus Evangelium Vitae ja teised sellised peamised dokumendid on tulnud välja modernse seksuaalrevolutsiooni vastu. Aga enne seda polnud mingisugust erilist arutelu vaja selleks, et kas tõdeda, et homoseksuaalne suhe on patt või mitte. See oli selge roomlaste esimesest peatükist, see oli selge kiriklikust õpetusest, Vanatestamendi õpetusest, see oli selge sellest, kuidas Kristus defineerib abielu, see on ühe mehe ja naise lahutamatu liit, see oli selge kogu kiriklikust 2000-aastasest õpetusest. Ja teatavas mõttes ma olen alati mõelnud seda, et kõikidele tänapäeva teoloogidele ja kirikutele, kes selle revolutsiooni ees, just nimelt seksuaalrevolutsiooni ees kapituleeruvad, on see eriti teemonlikult alandav, et nad seda teevad. Sest kui me vaatame nagu eelmiste sajandite teoloogilist arutelu, siis kui tulla tagasi Nikaia kirikukogu esimese suure kirikukogu, oikumeenilise kirikukogu juurde 325, siis see arutelu oli Jeesuse Kristuse jumalikkuse üle. Ehk me räägime kõrgfilosoofiast, me räägime absoluutselt tipust, kõige tõsisemast teoloogilisest diskussioonist. Sellele järgneb loomulikult Konstantinoopoli kirikukogu püha vaimu positsiooni selgeks tegemine, Kristuse loomuse positsiooni selgeks tegemine järgnevatel kirikukogudel ja nii edasi. Me räägime tõsisest teoloogilisest tippfilosoofilisest arutelust ja teatavas mõttes ma olen alati nagu mõelnud ja oma sõpradega ka niimoodi eraviisiliselt rääkinud, et toona võis olla hereetiku positsioon kõvasti auväärsem, sest sa oled olnud hereetik või osutunud hereetikuks tõsiselt jõulisel ja subliimsel teemal, rääkides jumalikust olemusest või kolmainu teoloogiast. Aga tänapäeval on hereetiku positsioon jõudnud sinnamaani, et hereetikuteks osutuvad need kristlased, kes selle 2000-aastase moraalõpetuse hülgavad tänapäevase seksuaalrevolutsiooni nõuetele vastavaks ja muutavad selle seksuaalrevolutsiooni nõuetele vastavaks. Ja see on teatavas mõttes nagu kristlaskonnale selline eriline alandus, et ei suudeta välja pidada seda tõelist positsiooni nendes küsimustes, vaid alandutakse selles teatavas mõttes kõige madalamal tasandil, tõsi, aga väga olulisel tasandil siiski, nii-öelda maailma palge ette ja võetakse omaks selle maailma positsioon. Nii et kui vaadata seda dokumenti, mida sa siin ka mainisid, see soolisus ja seksuaalsus, siis tõepoolest mina täitsa olen sinuga sama meelt, et kogu see dokument kubiseb sellistest vägagi ideoloogiliselt laetud terminitest ja minul täpselt samamoodi tundus, nagu ma loeksin vaatet mitte ainult Delfi artiklit, vaid loeksin tõepoolest mingisuguse õige, kas Tallinna Ülikooli sooteaduri poolt nagu loodud dokumenti või loeksin mingisugust tõesti feministeeriumi artiklit ja teksti, millel tõsi on natukene mõni kraad juures, kui sellel Eesti Evangeelse Luterliku Kiriku arutelu dokumendil. Aga siiski see arutelu dokument kubiseb sellistest mõistetest, ei ole mitte mingit kahtlust
kuhu selle aruteluga selliste eelduste rajanedes välja tahetakse jõuda. Loomulikult tahetakse jõuda tänase evangeelse luterliku kiriku õpetuse muutmiseni. Aga nagu me teame tegelikult modernistide praktikast, see õpetuse muutmine ei pruugi toimuda üldse ametliku õpetuse muutmisena, vaid seda tehakse põhimõtteliselt sellise pastoraalse doktriini muutmise kaalutlustel. Et me teeme mingisuguseid pastoraalseid avanguid tänapäeva maailma suhtes, võtame homoseksuaalse käitumise suhtes positiivsemaid arenguid, hakkame õnnistama siin homoseksuaalseid paare ja nii edasi. Aga samal ajal ei pruugi üldse toimuda sellist ametlikku, printsipiaalset kiriklikku õpetuse muutmist. Tegelikult nagu me näeme vist seda Soome luterliku kiriku tasandil, kus väidetavalt kehtib siis 2 õpetuslikku seisukohta abielu osas, et üks väidab seda, et abielu võivad sõlmida ka samast soost isikud ja teine väidab siis seda, et abielu on traditsionaalselt ühe mehe ja ühe naise vaheline liit, ehk siis selline otsene loogiline vastuolu kiriku õpetuses, mis välja tuuakse. Aga tänapäeva modernism loomulikult sellistest vastuoludest ei lase ennast kuidagimoodi häirida, vaid see on tema modus operandi. Neid vastuolusid tulebki välja tuua, need vastuolud ongi need, mis siis tegelikult panevad tõeliselt kehtima selle, mida me mõtleme inimesest, mis puudutab tema soolisust ja seksuaalsust. Toimimine, tegu ongi teatavas mõttes doktriin. Aga kui me tuleme kiriku pikaajalise traditsiooni juurde, siis me võime ütelda, et nendel modernistidel ja revolutsionääridel kirikus on teemonlikul viisil õigus, sest loomulikult kirik on kogu aeg rääkinud seda, et lex credendi, lex orandi. Ehk siis see, kuidas me usume, see väljendub ka konkreetsetes tegudes või see, kuidas me tegutseme, see väljendub omakorda jällegi usus. Nii et kui muudetakse pastoraalset praktikat, siis loomulikult muudetakse praktilisel viisil ka seda, mida me mõtleme inimesest ja mida kirik õpetab inimesest. Aga ultimatiivselt selliste arutelude eesmärgiks on loomulikult kiriku hääle vaigistamine ühiskonnas, et ei oleks enam seda viimastki sellist bastioni, mis selgelt võtaks sõna täieliku moraalse laga vastu, kuhu meie ühiskond seksuaalrevolutsiooni tulemusel välja on jõudnud. Et ei oleks enam seda institutsiooni, mis tuleks ja õpetaks traditsionaalset kristlikku, piibellikku moraali. Seda on üritatud saavutada ja täiel määral saavutatud Soomes, Rootsis, nagu ma siin alguses mainisin, kus evangeelsed luteri kirikud on põhimõtteliselt revolutsioonikaitsjad ja hoidjad ja edendajad ja mitte kirikliku õpetuse edendajad ja väga paljudes teistes kohtades ning sellel on eelnenud alati see faas, mille Luteri kirik vist praegu on juba Eestis läbi teinud, et ei ole võetud sõna nendes küsimustes ja on lastud revolutsioonil võidutseda ühiskonnas ning ise vaikitud selle revolutsioonilise triumfi ees. Nüüd on siis jõutud sinnamaani välja, et jah, ja ärme teeme sellest üldse mitte mingisugustki teist nägu või teist juttu. Nüüd on jõutud sinna, et üritatakse muuta kiriku õpetust seksuaal- ja soolisuse küsimustes. See on selle arutelu eesmärk, see on selle arutelu idee, see on see idee, et üritatakse viia kiriku õpetus vastavusse tänapäeva revolutsiooni poolt ette antud kanooniliste õpetuste ja seisukohtadega, mitte viia maailma hoiakud vastavusse kiriklike seisukohtadega. Et see on tänapäeva ja selle dokumendi üheks baaseelduseks. Ja ära sa ütle, et siin on kohe alguses esimeses lõigus öeldud, et eesmärk ei ole kiirete vastuste pakkumine, vaid sisuline ja vastutustundlik arutelu, mis väldib
nii lihtsustavaid loosungeid kui ka vaikimist tundlikel teemadel ning mis toetaks üksteise kuulamist ja ühise tee otsimist. Ehk siis jäetakse mulje, et me tahame lihtsalt arutleda vastutustundlikul viisil, vältida lihtsustavaid loosungeid, ehk siis et sa võtad piiblist mingi salmi ja mõistad kellegi hukka, näiteks homoseksuaalse eluviisi selle alusel hukka, see on lihtsustav loosung, niimoodi ei tohiks teha, see ei ole vastutustundlik ja vaikida, et kui sa nagu ei võtagi mingit seisukohta nendes päevakajalistes küsimustes, teed oma seda koguduse asja edasi, et siis see on ka paha. Aga tuleks toetada üksteise kuulamist, ehk siis seda kirikus algatatud arutelu ja ühise tee otsimist. Tähendab, justkui ei oleks kirikul seda ühist teed olnud varem, ühist arusaama tõest, vaid seda tuleks nüüd hakata alles otsima. Et tegelikult me saame ju aru, millest me räägime siin. Ja nagu enne saadetki rääkisime, sa veel mainisid, et selle teksti referentspunkt ei ole mitte kiriku õpetus. Me ei lähe liikvel oma mõtetega mitte kiriku õpetusest, vaid referentspunktiks on maailm, ühiskond, ilmalik ühiskond. Et lähtekohaks, kust me hakkame nende teemade üle arutlema, on selle ühiskonna poolt, ilmaliku ühiskonna ja tegelikult siis revolutsiooni poolt sõnastatud ideed, mis siis tuleks nüüd ka kirikul võtta, ütleme tasa ja targu üle, mitte kiirustades, aga vastutustundlikult. Et see on muidugi selline tegelikult valelik sõnastus, et loomulikult nad tahavad, kes on selle ideoloogia poolt, homoideoloogia ja sooideoloogia poolt, nad tahaksid väga, väga kiiresti selle üle võtta, aga nad saavad aru, et kui nad jätavad endast mulje, et nad suruvad kirikule midagi peale, et siis see väga ei õnnestu. Aga ma tahtsin enne juba vahele pista paar märkust, et kõigepealt selle Soome kohta, et seal tegelikult ikkagi veel ei ole kahte paralleelset abielu käsitlust, on ametlikult üks ja ainus see, mis kõikidel kirikutel on, et abielu on ühe mehe, ühe naise vaheline liit. Aga Soome piiskopid on teinud siis ettepaneku, piiskopid, ehk siis need inimesed, kes peaksid kiriku õpetuse eest võitlema, kiriku õpetuse üle valvama, seda kaitsma, need piiskopid on teinud siis ettepaneku kirikukogule tunnustada ka paralleelset abielu mõistet, mis on siis sooneutraalne, ehk siis võimaldab laulatada ka samasoolisi paare. Aga see ei ole veel saanud kirikukogu heakskiitu, sest seal on vaja 2/3, neil on üle poole, on juba poolt, aga 2/3 nad ei ole veel saavutanud, nii et seal Soomes läheb ka see asi natukene, see võtab aega. Ja teine märkus puudutab heretikuid. Üks tuntud tänapäeva Ameerika luterlik teoloog Karl Braten, võib-olla Eestis ta ei ole nii tuntud, aga ingliskeelses luterlikus teoloogias on ta üsna tuntud, vanameister Karl Braten on öelnud, et vana kiriku ketserid olid kõik vagad mehed. Kõik nad olid vagad mehed, aga nad olid ketserid, nad olid hereetikud, nad eksisid. Ja see muidugi see vagadus ei õigusta küll nende hereesiat, aga kui sa tõid selle näite, et tänapäeva ketserid ja hereetikud on tegelikult ka moraalselt langenud. Vana ja hereetikud üritasid ikkagi elada väga kristlikku elu. Aga see selleks, see oli selline kõrvalmärkus. Ma tegelikult tahtsin tulla selle teksti juurde veel tagasi sellest vaatevinklist, et kuidas üldse see probleem, miks me peame sellel teemal nüüd kogu kirikuna arutama hakkama, et milles see probleem seisneb. Ja siin on tekstis välja toodud selline väide, et kirik asetseb traditsiooniliste piibellike arusaamade ja kaasaegsete ühiskondlike ja teaduslike käsitluste pinge väljas. Ehk ühesõnaga, kirik on nagu jäänud oma traditsiooniliste piibellike arusaamade juurde, aga on tekkinud pinge, kuna kaasaegne ühiskondlik ja teaduslik selline tunnetus teatud küsimustest, ka moraaliga seotud küsimustest on muutunud. Ja nüüd on justkui kirik selle küsimuse eest, et mida me peale hakkame, kuidas me suhestuma sellega. Ja ma tsiteerin
tänapäevased arusaamad inimese soolisusest ja seksuaalsusest erinevad paljuski piibli aegsetest arusaamadest. Samal ajal on kasvanud teadlikkus soolise ebavõrdsuse, soopõhise vägivalla, stereotüüpide ja võimusüsteemide mõjust inimeste elule, tervisele ja usule. Kirikul tuleb küsida, kuidas kõnelda soolisusest ja seksuaalsusest viisil, mis oleks ühtaegu teoloogiliselt vastutustundlik, piiblitekstide suhtes aus ning inimväärikust ja õiglust edendav. Tsitaadi lõpp. Hea kolleeg Illimar Toomet ühes kommentaaris küsis, et kui me räägime siin teoloogilisest vastutustundest, siis kelle ees me siis seda vastutustunnet nüüd tundma peaksime? Kas meie vastutustundlik teoloogia peaks arvestama eeskätt Jumalaga või peaks arvestama ühiskonnaga? Et kelle ees me siis vastutust peaksime tundma kirikuna, kiriku õpetajatena? Et loomulikult selle teksti järgi pigemini me peaksime tundma vastutust ühiskonna eest. Ja nüüd pane tähele, on siin selline tore lause ühes punktis ära toodud, õigupoolest siis küsimus, mille üle kirik peaks nüüd arutama, kuidas suhestub kiriku õpetus ja praktika soolise võrdsuse ja soolise õigluse küsimustega ühiskonnas, kus oodatakse kirikult avalikku vastutust ja selget tunnistust inimväärikuse kaitsel. Tsitaadi lõpp. Niisiis, ühiskond ootab kirikult avalikku vastutust ja selget tunnistust inimväärikuse kaitsel. Niisiis, siit me saame teada, et tegelikult ühiskond on see, kes ootab ja isegi nõuab kirikult muutumist. Mitte vastupidi. Mitte nii, nagu see oli vanasti Rooma impeeriumis või keskajal, kus kirik oli see, mis muutis ühiskonda, mis viis evangeeliumi rahvasteni ja kus kirik asus õpetaja rolli, kasvataja rolli, juhataja rolli ja muutis terve meie Euroopa tsivilisatsiooni kristlikuks tsivilisatsiooniks. Nüüd on täpselt vastupidi. Ilmalikustunud revolutsiooniline Euroopa tsivilisatsioon, sealhulgas siis ka Eesti, ühiskond ootab kirikult vastutuse võtmist oma õpetuse eest, vastutuse võtmist oma aegunud, iganenud seisukohtade pärast ja muutumist, meeleparandust. Ma nüüd lähen küll natukene sellest tekstist kaugemal, aga me jõuame selle järelduseni, et meeleparandust nõutakse kirikult, mitte inimestelt, mitte patustelt. Patust ei olegi selles dokumendis juttu. Ja päris lõpus siin tekstis on nagu kokkuvõtte koha peal siis toodud ära küsimus. Millist tunnistust tahab kirik anda Kristusest ja evangeeliumist soolisuse, soolise võrdsuse ja seksuaalsuse küsimustes praeguses Eesti ühiskonnas? Millist tunnistust tahab kirik anda? Minu meelest kirik on läbi sajandite andnud ikka ühesugust tunnistust. Ka meie luterlik kirik oma õpetusinstrumentidega, näiteks katekismuse õpetuse kaudu, on üles kasvatanud ühe põlvkonna teise järel, kellel on antud selged piibellikud Jumala sõnaga kooskõlas olevad arusaamad sellest. Ja loomulikult me teame, et inimene ei ole täiuslik, inimene on patune. Loomulikult ka kristlaskonnas, ka koguduse liikmete seas tuleb ette käsurikkumisi ja lõppude lõpuks luterlike konsistooriumite arhiivides tavaliselt ongi kõige paksemad kaustad need, mille peale on kirjutatud contra sextum ehk siis kuuenda käsu vastu, sina ei tohi abielu rikkuda. Nii et juba sajandite eest on tegelikult ka see moraali küsimus olnud kirikus päevakorral ja konsistooriumi kohtud on selle küsimusega tegelenud contra sextum ja see on olnud probleem, aga kirik on jäänud oma katekismuse õpetuse juurde. Nüüd tegelikult me oleme ju liikunud edasi ja ka selle dokumendi või selle teksti nagu selline teemapüstitus ja see kokkuvõttev küsimus siin tegelikult ju eeldab seda, et me peaksime oma tunnistust Jumala sõnast muutma. Et me peaksime nüüd
praeguses Eesti ühiskonnas, nagu siin rõhutatakse, praeguses Eesti ühiskonnas andma mingisuguse teistsuguse uue tunnistuse. Ja kui kogu see dokument niimoodi ette võtta, siis üks küsimus ajab teist taga, üks probleem ajab teist taga, kui teoloog seda loeb. Loomulikult, nagu ma juba enne mainisin, tavainimesel on seda dokumenti päris keeruline lugeda ja ka ma usun, et tavalisel kirikuõpetajal, tavalisel vaimulikul, kellel võib olla teoloogiline haridus ja ettevalmistus, võib olla seda dokumenti keeruline lugeda selles mõttes, et see ongi rohkem ideoloogiline dokument. Meil on ta võib-olla selles mõttes lihtsam, et me oleme aastaid, võib-olla aastakümneidki tegelenud revolutsiooni käsitlemisega, revolutsiooni vastu võitlemisega, takistamisega ja me saame tegelikult poolelt sõnalt aru, mis on tegelikult plaan, mis on see, mida tahetakse saavutada. Ja loomulikult ka selle teoloogilise aruteluga tahetakse saavutada kiriku positsioonide muutus. Ma mainisin, et ma olen sellest juba mitu aastat rääkinud ja nüüd tegelikult see hiljaaegu üles läinud tekst ELK kodulehekül on lihtsalt kõige selle elav tunnistus ja kinnitus, et ma olen asjast ikkagi õigesti aru saanud. Et see teoloogiliste arutelude protsess ju läheb tagasi koroonaeelsesse aega, see läheb tagasi sellesse aega, kui ühiskonnas oli veel üleval referendum abielu teemal ja siis muideks ELK kirikukogu, see oli aastal 2018, kui ma õigesti mäletan, võttis vastu otsuse, millega ta toetas abielu määratlemist põhiseaduses nii, et see oleks siis selgelt ühe mehe ja ühe naise vahelise liiduna määratletud. See oli ELK kirikukogu seisukoht. Ja tõenäoliselt siis vastu tulekuks siis liberaalsematele kirikutegelastele või ELK liberaalsemale osale ongi pakutud siis sellist protsessi, kus siis on võimalik ka nende hääl kõlama saada, kõlama panna. Siis tuli vahepeal koroonaaeg, kui mingeid selliseid arutelusid kirikus oli keeruline pidada, ühiskonna ja ka kiriku enda liikmete tähelepanu oli hoopis mujal, aga niipea kui see aeg sai mööda, mindi selle protsessiga edasi ja siis tänaseks ongi jõutud sellesse punkti, kus tegelikult tänavu sügisel tuleb see teema soolisus ja seksuaalsus kirikus arutusele. Ma ei tea, kui palju seda praaskonna sinoditel ehk siis sellisel kohalikul tasandil käsitletakse, aga kindlasti võetakse see teema üles piiskopkondade sinoditel, mis siis toimuvad käesoleva aasta sügisel, võimalik, et vaimulike konverentsil või ka mingitel muudel foorumitel, et ELK-s mängitakse selline arutelu maha selleks, et pärast oleks võimalik koostada nende arutelude põhjal siis mingisugune dokument, sest loomulikult ega rahvas ei hakka ju koha peal hääletama neid küsimusi seal, see ei ole võimalik. Kui sul on 100 inimest saalis, kui ühe piiskopkonna sinodi puhul võib olla, eks ole, erinevatest praaskondadest ja kogudustest, nii, siis seal ei ole võimalik mingi sisuline arutelu, vaid see ongi arutelu markeerimine, et oleks võimalik öelda, et meil toimus arutelu ja nüüd teoloogide komisjon kirjutab siis sellise dokumenti kokku või kokkuvõtte sellest arutelust, nii nagu vaja on. Ja siis saab juba edaspidi seda käiku lasta. Kui on vaja õpetust muuta, siis see nõuab vaimulike konverentsi enamiku toetust, see ei ole ka sugugi nii lihtsalt ja endast mõistetavalt saavutav, täpselt nii nagu Soomes on see revolutsiooniline protsess praegu kiriku kogusse takerdunud, kus ei saada 2/3 kokku veel, aga üle poole on juba tegelikult suudetud siis nii-öelda liberaalide revolutsionääride poolt tagada, aga 2/3 veel ei ole. ELK on siiski oma kogudusi ja õpetajaid ja kõiki neid allüksusi arvestades ikkagi suhteliselt konservatiivne kirik või suhteliselt alalhoidlik kirik. Võib-olla mitte nagu teadlikult konservatiivse suuna valinud, aga meie koguduse liikmed ja töötegijad
organistid, lastetöö tegijad, samuti õpetajad, vaimulikud, ka teoloogid paljuski on siiski traditsiooniliste vaadetega, eriti just perekonna ja selles niinimetatud soolisuse ja seksuaalsuse küsimustes. Et siin on väga raske tegelikult minna otse frontaalselt peale ja panna mingisugune uus õpetus hääletusele ja me nüüd saime selle kätte. Et siin tulebki tegutseda kavalalt, tasapisi, samm-sammult, nihutada seda nii-öelda Overtoni akent. See on nagu minu meelest see plaan, et sa muudad kiriku sisest reaalsust, kuidas asjadest räägitakse, et nüüd me enam juba ei tauni neid asju, nii nagu võib-olla 10-15 aastat tagasi, vaid nüüd me juba arutleme nende asjade üle. Ja varsti võib-olla tundub see paljudele juba endast mõistetav, et jah, nii ongi. Kusjuures ma tahaks ühest asjast veel rääkida sellega seoses. Ma olen näinud, et päris mitmete inimeste pealt, et inimestel on hirm. See on otseses mõttes hirm, kuna praegu seda protsessi viiks edasi ikkagi piiskopliku ja lausa peapiiskopliku autoriteediga ja inimesed, kes sõltuvad piiskoppidest, kes sõltuvad peapiiskopist, kes sõltuvad kirikuvalitsuses, näiteks kogudusõpetajad ennekõike loomulikult, tunnevad hirmu, et kui nad on vastu, häälekalt vastu, avaldavad oma seisukohta, et see võib nagu nende teenimisele, nende tööle saada mingil kombel takistuseks. Nendel puuduvad siis võib-olla kandideerimisvõimalused suurematele kogudustele, mõned saadetakse kiiruga sundkorras pensionile, kes on juba pensioniealised, aga nad tahaksid veel edasi teenida ja on veel palju muid olukordi. Tegelikult inimesed tunnevad seda teemat käsitledes hirmu, sest nad saavad aru, et ühiskonnas on tegelikult juba need asjad läbi surutud ja et kirikus surutakse ka need asjad läbi. Aga see võtab aega, aga sellel ei ole nagu kasulik häälekalt vastu olla. Ja nii me näeme, kuidas tegelikult see vastuseis tapetakse ära alguses ühiskonnas ja hiljem ka võib-olla kirikus. Mina olen see, kes on palju vastu rääkinud sellel teemal, eriti just kuna selles mõttes mul ei ole nagu midagi kaotada. Jah, ma võin kaotada oma töö, ma võin kaotada oma vaimuliku staatuse, oma kogudused ja eks ma olen juba selles eas ka, et ma ei ole ju noor vaimulik, kes on alles alustamas oma teenimistööd ELK-s, vaid olen siin tänavu maikuus saab 35 aastat ELK ridades vaimuliku tööd tehtud erinevates positsioonides muidugi. Nii et selles mõttes, kui mind ametist peaks lahti tehtama ja minema saadetama, siis mis seal ikka. Aga ma ei saa oma südametunnistust vaigistada, ma ei saa öelda, et ma lasen sellel juhtuda ilma, et ma oleks midagi üritanudki teha. Ma ei tea, kas ma suudan midagi muuta, kas minu hääl on nii veenev kaasvõitlejatele, koguduse liikmetele, nii kõlav, aga ma püüan teha seda, mida ma saan teha. Ma saan vähemasti rääkida neist asjust nagu tänagi selles saates. Ma sellepärast tahtsin ka alguses rõhutada, et ma kõnelen tõepoolest siin kirikuõpetajana, kõnelen ka teoloogina, see ongi minu kohus nendest asjadest rääkida, eriti kui me räägime avalikust arutelust, eks ole, mis ongi pandud kiriku rahva ette arutlemiseks. Ja mida ma tahaks nüüd kokkuvõttes ütelda meie koguduste liikmetele, ka oma kolleegidele, ka teistele töötegijatele, kes siin kirikus teenivad, aga eeskätt koguduse liikmetele. Vaadake, ainsad, kes seda takistada saab, seda protsessi, olete teie. Teist igaühest nüüd praegu sõltub. Kas ELK läheb selle asjaga edasi või sumbub ja hääbub see teema maha? Sõltub teie häälest, kas te teete ennast kuuldavaks ja selles mõttes koguduse lihtliikmetel, ka juhatuse esimeestel ja ütleme koguduse töötegijatel, organistidel, kellameestel ja nii edasi, kellel ei ole ka sellist otsest alluvus- ja töösuhet kirikuvalitsuse või piiskoppide või praostitega, nendel on mõnes mõttes palju lihtsam ütelda, et meie ei ole nõus
sellise lähenemisega. Meie ei ole nõus Jumala sõna hülgamisega. Me ei ole nõus sellise manipulatsiooniga. Tulge nüüd välja, inimesed. Rääkige oma koguduste õpetajatega, vaimulikega, oma praostiga, ka oma piiskopiga, kui te piiskopi näete. Rääkige sinoditel, rääkige mis tahes muudes olukordades. Võtke ise üles see teema. Sellest praegu sõltub. Jah, ka mina kavatsen ühte kui teist teha ja ma usun, et avalikkus saab nendest sammudest teada. Kui asi on küps, praegu ei ole mõtet lihtsalt midagi ette välja pakkuda, aga mida me kõik saame teha kiriku liikmetena, me saame oma kiriku õpetuse eest, oma kiriku usu eest välja astuda. Ja kui me seda ei tee, siis meil tegelikult ühel hetkel seda kirikut enam ei ole sellisena, nagu me oleme siia tulnud. Nii et mina võtaksin oma mõtted sellega kokku ja annan sulle praegu sõna jälle tagasi. Ja huvitav on see, et kui sa rääksid hirmust, siis see hirmu õhkkonna loomine tegelikult on revolutsiooni üheks modus operandiks samuti, et tekitada selline õhkkond ühiskonnas, et inimesed, kes tegelikult seisavad terve mõistuse, loomuseaduse, kõige elementaarsemate moraaliprintsiipide kaitsel, tunneksid, et nad on survestatud sellise valdava enamuse poolt ja see mängitakse just kui valdavaks enamuseks. Aga kui vaadata nüüd siin Eesti luterliku kiriku liikmeid ja miks mitte ka vaimulikke, siis mina kahtlen, et see, kes sellist seksuaalrevolutsioonilist teksti ja arutelu läbi surub, et nemad on ikkagi ELK-s vähemus. Ja kui me räägime kartmisest, siis on oluline see, et see vaikiv enamus tuleks ja võtaks selle vähemuse diktatuuri enda luubi alla ja lõpetaks selle vähemuse diktatuuri ära. Et kui me räägime kartmisest, siis kartma peaks need inimesed, kes sellise seksuaalrevolutsioonilise dokumendiga, nagu siin oleme korduvalt tsiteerinud, välja tulevad kirikus ja ühiskonnas. Ja mitte vähimalgi määral ei peaks kartma need inimesed, kes kaitsevad kõige mõistlikumaid, loomulikumaid moraalteoloogia ja kirikuõpetuse baaspunkte. Perverssuse edendajad peaksid kartma ühiskonnas ja ka kirikus ja mitte need, kes omaenda kiriku kaitsele tulevad. Nii et minu poolt ka nagu hea soovitus kõikidele tavakiriku liikmetele, aga ka kõikidele vaimulikele, kes ilmselt tõepoolest moodustavad vaikiva enamuse. Tõuske nüüd ülesse ja ärge laske sellisel asjal Eesti evangeelses Luteri kirikus toimuda. Sest kui te lasete selle toimuda, siis te tegelikult teate, mis hakkab toimuma nii ühiskonnas ja ka laiemalt teie kirikus. Teie kirik saab samasuguseks, nagu seda on saanud Rootsi luterlik kirik ja Soome luterlik kirik. Ja huvitav on see, et Eesti luterliku kiriku juhtkond on justkui võtnud suuna, et 2030. aastaks ilmselt tahetaksegi ikkagi astuda mitu tublit sammu sinna kirikliku kultuuri ja õpetuse täieliku hävingu poole, nii nagu Soomes ja Rootsis ja Inglismaal on toimunud. Et see on võetud suunaks ja mitte ei ole võetud suunaks näiteks Läti luterliku kiriku positsioon, mis on pigem eraldunud kõikidest nendest kirikutest ja selgelt öelnud välja, et tema seisab algse traditsioonilise omaenda kiriku õpetuse kaitsel. Et siin on väga oluline, et milline on nüüd see tõesti sinna kaalukausile pandavate inimeste, luteri pastorite, õpetajate tõeline nii-öelda pale, kes välja tulevad ja kaitsevad oma kirikuõpetuse. Sellest tegelikult ju sõltub ka väga palju Eesti ühiskonna pale, sest tõepoolest ma toonitan selle raadiosaate alguses öeldud mõtet, et mina vaatan ka seda asja lihtsalt nagu välise kodanikuna ja üldse mitte ELK liikmena. Ja ma saan väga selgelt
selgelt aru, et siin on kaalukausil väga palju ka Eesti tervik avaliku arvamuse kontekstis. Et kui nüüd ELK peaks selles küsimuses täiesti ära minema ja muutuma revolutsiooni kaitsjaks ja revolutsiooni hoidjaks niimoodi, et revolutsioonist endast saab kiriku ametlik doktriin, no siis ei ole ka Eesti ühiskonnal enam mitte mingisugust lootust sellest asjast välja rabeleda. Aga tõepoolest need teemarühma liikmed, kes siin on Kaido Soom, Jaan Lahe, Margit Lail, Mikk Leedjärv, Urmas Nagel, ma ei tea, millisel viisil nad on selle dokumendi valmimisele kaasa aidanud või kes nendest on selle kirjutanud, kes selle dokumendiga nõustuvad. Et kui tegelikult peaks inimestel natukene nagu kartus ja värin, kui kirkekoordlikku terminoloogiat kasutada, läbi käia, siis vaat nendel inimestel ja kiriku juhtkonnal ja mitte nendel, kes seisavad omaenda kõige elementaarsema omaenda kiriku kõige elementaarsemate moraaliõpetuslike printsiipide kaitsel. Mitte nendel. Ja kindlasti ma lisaks toonitan seda ka kõikidele inimestele, kes meid kuulavad, et ärge laske ennast palun ära lollitada selle arutelu retoorika poolt. Et justkui tegelikult mitte midagi ei otsustatagi, et me praegu ainult arutleme, ärge parun laske selle ennast ära lollitada. See on modus operandi, see on tegutsemisviis, kuidas üritatakse teile läbi suruda see doktrinaalne muutus. Ma võin anda selle eest oma parema käe. Ma olen täiesti kindel selle, et niimoodi see asi toimib. See on toiminud igal pool mujal ja toimib täpselt samamoodi ka Eestis. Et see arutelu on lihtsalt suitsukatte selleks, et muuta kirik millekski teiseks. Ja ma mäletan seda, et kui me siin eelmises Fookuses saates rääkisime sinuga sellest, et Eesti riik on justkui muudetud parasiitorganismi poolt selliseks väliselt sarnaseks, aga seesmiselt täiesti oma enda põhimõtetele vastukäivaks moodustiseks, siis tegelikult see sama teemonlik toimimisviis, see toimib ka kirikute puhul. Et huvitav on see, et ega need kirikud ei soovi eraldada ennast või need sellised kiriklikud rühmad ei soovi ennast eraldada kirikust. Nende eesmärk on võtta kirik üle, toimida sellise nagu parasiitorganismina isandorganismi suhtes ja panna ta tegema oma enda tahtmist. Muuta see isandorganism selliseks, nagu tegelikult tema tahab. Kuigi väliselt võib see isandorganism veel säilitada vähemalt algselt oma välise vormi. Aga sisemiselt on ta juba muutnud, sisemiselt on tegelikult juba ta pandud käituma mingil viisil, nagu see parasiitorganism seda soovib. Ja see on huvitav analoogia, et see toimib nii riigi puhul, kui see toimib ka kiriku puhul. Ja eriti kiriku inimesed peaksid olema äärmiselt selgelt valvel sellise parasiitliku ülevõtmise suhtes. Aga meie raadiosaate aeg hakkab läbi saama ja ma tänan teid kuulamast seda raadiosaadet järgmisel nädalal, kui Jumal annab, oleme jälle eetris nii Pereraadios kui ka loomulikult Objektiivis. Aitäh, Veiko, sinuga vestluse eest. Nii et tõepoolest, head kristlased Eesti evangeelsest luterlikust kirikust. Kaitske oma kirikut, kaitske oma õpetust, kaitske moraalsust, kaitske normaalsust. Aitäh teile kuulamast, kõike head ja kuulmiseni. Objektiivi raadio.